1 Samuel bung 7 chang 1. Hiche chun Kiriath-jearim kho mipite jong chu ahung uvin Pakai thingkong chu aputo uvin, thinglhang vuma cheng Abinadab insung pulut tauve. Chuin Abinadab chapa Eleazar chu Pakai thing vetup tin athenso uvin ahi. Samuel Israel te thutan vaihoma pan. Masang Pakai in thingkong Kiriath-jearim khoa ahung kiputlut kal kum 20 sungin tabang chu Israel insung pumpi Pakai kholnan ana nei jing jing un ahi. Samuel chun Israel insung pumpi jah a aseipeh in hitin ati, Nanghon nalungthim pumpi uva Pakai henga dingin hung kile kit mong mong nahiu ahitah le nalah uva nakoi u gamdang mite pathen lim semthu ho chengse chu paidoh uvin lang, Ashtaroth jeng jong paimang uvin. Pakai lamjin nalungthima gel uvin ama kin jeng bou bol jo uvin, chutile aman Philistine te khut a kona nahuhhing thei diu ahi, atipeh. Hijeh chun Israel ten Baal doi le Ashtaroth chu apaimang uvin Pakai seh seh bou ahol tauve. Samuel chun Israel pumpi Mizpah khoa agakou khom soh keiyin keiman Pakai henga nataopeh uving kate, ati ahile mipi ho jong Mizpah khoa chun akikhom soh kei uvin twi agathal uvin, Pakai angsunga asunglha uvin hiche nikho chun an angol un asei tauve, keiho Pakai dounan chonset kahi tauve, atiuvin ahi. Mizpah khoa hin Samuel in Israel chate thu ana tanpeh jin ahi. Mizpah khoa Israel chate akikhom tauvin ti thu ajah phat uvin Philistine te milen milal te chu Israel sat in ache touvin ahi. Israel chaten amaho hung kitol tou thu chu ajah doh phat uvin Philistine te chu akicha lheh jing uvin ahi. Hijeh chun Israel ten Samuel jah a asei uvin, Philistine te khut a kona eihuhhing doh thei teitei na diuvin Pakai Pathen u henga tao tao jingin lang tanglou helin tao tauvin, atiuve. Chu Samuel jong chu kelngoi nou chet lai pet khat hi agaman in apum chun Pakai henga pumgo thilto din atuhdoh tai. Hitia hi Samuel chu Pakai henga Israel ataopeh ahile Pakai in jong ataona anoppeh tai. Samuel chun pumgo thilto atohpeh tah chu Philistine te jong Israel te delkhum din anung nai tultul jingin ahi. Ahinla, hiche nikho chun Pakai in Philistine te dounan van gin phum jejun aginsah in ahile, hiche van Pathen gin nasatah jeh hin Philistine te chu akisuh lungdongsah gamsah tan ahi. Hijeh chun Philistine te abonchan Israel masanga akithe cheh suh hel tauve. Chuin Israel mipite jong Mizpah khopia konin apotdoh uvin, Philistine te adelpeh uvin Beth-kar kiti noilam geiyin agasat chep jing jing uvin ahi. Samuel in sungtum khat alan, Mizpah le Jeshanah kiti kikah a aphut in, amin jong chu Ebenezer asah tai, ajeh chu hikoma hi Pakai in eikithopi ahi tina ahi. Hiti hin Philistine te chu ana sunem uvin Israel gamgi sunga ahung vahlut kit tapouve. Samuel hinglai sin Pakai in Philistine te dounan aban thahat ajejang jingin ahi. Ekron a pat a Gath chan geiyin Philistine te Israel khopi lah a jouse jong anung lah suh keiyin hiti hin Israel miten Philistine te khut a konin agam jouse akinung chuhdoh soh kei tauve. Chujongle Israel le Amor mite kah a jong chamna ana lengin, Samuel hin ahin laisin Israel chungchang thu ana tanpeh jing jingin ahi. Kum seh le Samuel le Bethel le Gilgal chun Mizpah khopi dunga avel avelin akhol jinin, hiche khopi mun danga hin Israel te chu thu atanpeh ji, chule Ramah khoa chun a in aum jeh chun akinungle jin, hikoma chun Israel te thudih tah in ana vaihompi in, Ramah khoa hin Samuel chu Pakai din maicham khat asemdoh e. 1 Samuel bung 8 chang 1. Israel te leng an nei ding adei u. Bung 1. Samuel bung 8 chang 1. Samuel tehset pet pat in achapate chu Israel chunga thutan vaihom din apansah e. Samuel chapa apeng masa min chu Joel akitin, achapa ni lhinna min chu Abijah akiti. Amani hi Beersheba khopia thutan vaihom in apang lhon e. Ahivangin achapa teni chu ama chon bang bangin achon lhon poi, panna bei thil ngaichat lama akihei mangin, neh guh pou akilah ji lhonin thudih adih louva atan louvin akile kalam cheh in atan ji lhonin ahi. Israel mi upa chengse akikou khom kei uvin, Ramah khoa Samuel henga ahung uvin, chule Samuel jah a asei uvin, Vetan, nang la nateh tan, nachapate ni malah nangma chondan achon lhon poi, hijeh chun tumaman keiho din leng khat neilhendoh peh jing uvin lang, ama chu namdang kibolna a khun kachung uva lengvaipo le phante ahung tiuve. Upa ho jah a kachung uva lengvaipo ding leng khat neipeuvin, tia asei chu Samuel alunghim on, chujeh chun Samuel jong Pakai henga atao tai. Hichun Pakai in jong Samuel jah a ahin seiyin, mipin najah a asei jouse khu abonchan ngai temin, amaho hin nangma napai u ahipon, achung uva leng changa kei joh eipai u ahitai. Egypt gam a amaho kahin puidoh nia pat tuni geiya keiman eidonda uva, Pathen lim kisemthu achom achom ahou uva, keima eibolna bangbang uva nang jong nabol u ahitai. Hijeh chun tuhin athusei u anoppi jingin lang, amavang amaho hi nagihsal masah dimdim a, achung uva hung lengvaipo ding hi apan abolna ding, aboncha, abol ding dan chonchan lampi chu navetsah teitei ding ahi, ati. Samuel jong chu ahenga leng khat aneidoh ding thanom hung hi koma jah a, Pakai thusei jouse chu abonchan aseipeh soh keiyin ahi. Samuel in aseitai, nachung uva lengvai hinpo ding pa hi chonchan ding alampi chu hitobang bang hi hiding ahi. Lengpa chu nachapa jouse kokhom intin, ama ama kangtalai ding le sakol touna galsat a pang ding, ama kangtalai jouse masanga lamkai ding apansah ding ahi. Chujongle lengpa chu ama chamtah a sepai lamkai asang sang lamkai ding le 50 cheng lamkai ding geiya akilhen ding. Mi abang bang alou bol a pansah a, abang achang a pansah ding. Chujongle abang bang jong gal manchah sem a pansah a, abang bang akangtalai manchah sem pha dia pansah ding ahi. Lengpa hin nachanu jouse abang abang thao namtui sem ding le an hon dinga akipui ding, changlhah kang dia jong akipui ding ahitai. Chujongle lengpa chu nalou mun phalai lai jouse akilah a, nalengpi lei phalai jouse le olive hon phalai jouse lah a, asuhte apeh ding ahi. Nachangu hop 10 a hop khat, nalengpi lei u gao hop 10 a hop khat jong alah uva, ama dinga vaibol a pang ho asuhte vahna anei ding ahiye. Chujongle nasuhte pasal phalai jouse le numei phalai jouse jong akipui a, nagollhang jouse le nasangan jouse aphalai alhendohsah a, aboncha chu ama dinga atohdohsah a, agol agoi ding ahi. Nakelngoi hon lah a uva soma khat jong akilah ding ahitan, nangho hi ama soh a napan diu ahitai. Hitobang ahung umdoh a, chule nangho hicheng hi, nangho maman neilhendoh u hiche nalengpau jah a chu nahung kah diu ahi. Hijongle Pakai chun, hikoma nikho ahung phat jongle nataonau najahpeh lou diu ahitai, tin seipeh tan ahi, tin aseipeh tan ahi. Asei vang chun mipin Samuel thusei angai pouve, mipin aseiuvin, ahipoi, keihon kachunga vaihom ding leng khat kanei teitei diu ahipouve. Achuti louva ahile keiho jong namdang tabangte kahi diu, chutengle kalengpau chule kachung uva lengvaipo a, kamasang uva lamkai kagal jouse uva eisatpeh diu ahi, atiuve. Chule Samuel in jong mipi thusei chu aboncha angaisuh keiyin, asei jouse chu Pakai nabeng sunga abang abangin aseipeh soh kei tai. Chutah chun Pakai in Samuel jah a aseiyin, amaho sei sei hi nom in lang leng khat lhenpeh tan, atipeh e. Chujouvin Samuel jong chun Israel te jah a aseiyin, mi koi koi hile ama ama khopi cheh a kile tauvin, tin asol tai.